tidak ada ombak, tidak ada aroma garam, dan tidak ada kehidupan bawah air. Laut menutupi lebih dari 70% permukaan bumi, menjadi rumah bagi jutaan makhluk, dari plankton mikroskopis hingga paus raksasa. Laut juga berperan penting, menghasilkan lebih dari separuh oksigen yang kita hirup setiap hari. Arus laut membantu mengatur iklim dunia, menjaga suhu bumi tetap stabil. Sayangnya, laut kita menghadapi ancaman serius, pencemaran plastik, penangkapan ikan berlebihan, dan pemanasan global. Setiap tindakan kecil seperti mengurangi sampah plastik dan menjaga pantai tetap bersih bisa membantu. Ingat, menjaga laut berarti menjaga masa depan